Arkadaşlar öncelikle merhaba. Birlik Makine kanalına hoş geldiniz. Bugün size Birlik Makine'nin kalın modelini tanıtacağız. Uzun zamandır kalın video çekmemiştik. Gördüğünüz gibi haznemiz 1 kilo tamamen alır. Yanlardan genişletme, büyütme haznesi yaptık. Buradan bir eğim verdik. Buradaki verdiğimiz rampa tütünü kolaylıkla aşağı indiriyor. Ve filtre haznemiz ortalama 4,5 ile 5 karton arası alır dolum. Bu makinemiz saatte 15 karton dolum yapar. İçerisi tamamıyla ses yalıtımıyla dolu. Diğer makinelerimiz olduğu gibi. Ve şimdi size makinamızı manuel baskıda yapacağız. Bir manuel baskı alıyoruz. Gramajımıza bakıyoruz burada. Evet. Gayet başarılı. Şimdi gramajımızda sağa çevirdiğimiz zaman ayarı kısıyoruz. Sola çevirdiğimiz zaman gramajımızı arttırıyoruz. Tütünümüzü üstten yollayalım. Ve saatte 15 karton modumuzu alalım. Evet. Facebook üzerinde de kanalımız mevcut. Sayfamız orada da ziyaret edebilirsiniz. Diğer müşteri memnuniyet videolarımız olsun, diğer paylaşımlarımız olsun, hepsi var. Facebook'ta sayfamızın ismi BİRLİK Makine. Aynı şekilde oradan da ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz. Makinamız gayet hızlı ve pratik makinedir. Şu anda turbo. Saatte 12 karton sarı. Şunu da gösterelim.
9 karbon salıyor start modunda. Şimdi turbo alıyorum. Saatte 12 karbon. Farklı görüyorsunuz. Kayseri'ye hayırlı olsun. Bol kazançlar dileriz. Makinamız gördüğünüz gibi hiçbir şekilde müdahale istemiyor. Başında bir kişi yeterli. Güzel. Evet. Tamam, gördüğünüz gibi kamptan itibaren full dolu. Bizden makine alıp kullananlar bilir. Makinemizin ne kadar güvenli olduğunu, ne kadar arkasına durduğumuzu, başta olmak üzere kalitesini herkes bilir. İçine ses yalıtımlar tamamıyla ses yalıtımımızda blok fıstığa gördüğünüz gibi tavan dahil komple yalıtımla döşeli. Şimdi olsa yine apartmanda ondan dolayı kapak sesini duymuyorsun. Aciz soru basalım. Herkese kolay gelsin.